ɣöö Salva Kiir mi jɛn ɛ Kiir bɛ randan kɔn South Sudan cuɛ ben kɛ Nuääri kä Jubɛ. Kä wal lathä ni kɔn kɛ jɛ nɛnɛ. I̱ te Salva Kiir nyɔk kɔn ɛ yuɔr guey. Kä jɛn ɛ tuɔ̱ŋ näk ɛ kɔn. Kä rɛw ni Nuääri tämɛ ni bi nɛ kuany ɛ la kuäär kä jɛ ram ɛ näk yɛ. La puɔc ɛlɔ̱ŋ ɛ cieŋ Nuääri mi ki̱t ɛ bɛ ley inɛmɛ kɛ bi i̱ ki̱t ɛ rɛw ɛ Salva Kiir mi ciɛ näk. Mi cɛ dhɔr ɛ gur ɛ ca gur gur. Kä la puɔcɛ kɛ wut Nuäärä mi bä ben cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö ɛn ta̱a̱ rɛy malä kä cɛ dhɔr ɛ gur ɛ ca gur gur. Ɛ buar mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä kɔn. Ɛn mama Mual Diaal a wi̱i̱n ŋän ɛ cäŋ ɛmɔni thilɛ tɛ̈th lɔaac thi̱n. Kɛ cäŋ ba ber in thuɔ̱k ka̱m raar ma döör jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan kä South Sudan. Ɛ la̱t kɛ jɛ rɛy malä cärɛ mɛ kɔn a nɛn kɛ run tëë ci duɔth jɔk ɛ ka̱n kɔn näk. Kɛ Salva Kiir thil mi a lël ɛ Nuäärä. Mɛ go̱r ɣöö dee kɔn gɛth kɛ jɛ ma thil mi ci kɔn lɛlɛ. Ɛ la puɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat kä ruacdɛ ilɔk, ɛ la puɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat ruacdɛ Jikäny, la puɔc ɛlɔ̱ŋ gaat ruac kä Bentiu. La puɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat ruac ɛ Pangak, puɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛ kä ruac kä Jubɛ. Puɔc ɛlɔ̱ŋ ɛ yɛ. Ɛn ɛ go̱r ɣöö thok Nuäärä ɛmɛ dee raan wuɔ̱n ni ɛ puɔ̱nyni di ruac ɛ la ja̱ŋ kɛ thok ja̱a̱ni. Köc ci do̱ri kui̱c. Ci do̱ri mëëk lia̱a̱ ci ku la wäni kä ramdan ku do̱l anä kui̱c ala wä läŋ. Kä la puɔc ɛlɔ̱ŋ yɛn män diaal ti rɛw kɛ kui̱c mɛ rɛw yɛn ɛ. Kɛ mi dhɔran bi ti mi wä cɛlɛ ko̱t te rɛy pi̱n run ma dee cam ni yɛ li̱ kɔn anɛn kä media. Mi a kuäär mi nhɔk yɛ ŋu mi dhiɛn kɛ yɛl anɛ. Ɛ mi ji̱ di̱t in diɛn bɛ nyɔk lät kä yɛ mɔni mi ca kuany la kuäär kä bɔ nyɔk ni yɛ näk. Salva Kiir cɛlɛ mi ji̱ di̱t in dee lɛ dhɔn nuar. Mëë cuc na cieŋ ɛ gua̱a̱ mɛmɛ dan ni cu jiath ni lɔc ji̱ UN jɛn cu jiath ni jɛn wä kɔl nööŋ kuänä ni. Kä lat jɛn wä tëëkiɛn ɛ a däk dɔ̱ŋ tëë mi tɔɔdɛ la ka̱m kɔn kɛnɛ nɛ kɔn la tetkiɛn mat kɛ ɣöö dee kɛn a luäk. Tɛ luaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ɣöö ci Kuoth cukni cɛ mi gäny na lat cɛ Nuääri jakä ŋuan gua̱n dhial i̱ kɔn ben thi̱n ni. Kɔ jɛn kulɛ te rik diaal tɔ̱ rɛy dhɔaran kɛn kɔn luäŋ alän tɔ̱ni kɔ ca wä tet kɛl ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ pat tet ti̱ti̱ kɛn kurɛ la pat tɔ̱ni. Ɛ cäŋ jiɛth kä luaac. Kɔ jɛn cäŋ ɛ nak kɛ Nuääri. Kä la Salva Kiir ɛ näk kɛ lɛpdɛ bä Nuäär nɛn kɛ Nuäär ben. Ɛ la gat kɔn mɛ ci lɔcdiɛn cɔɔr ɔ bi Kuoth ɛ lɛp kɛ ɣöö na mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk la kɔn ɛ jiɔn i̱ yɛ ciɛ mar kɔn ca rɔ päl kä. Ɛ la nɛ kɔn i̱ ca näk ɛ Kuoth cuŋni ɛ ja̱ lɔ̱ŋ ɛ mal ni ɛ ti̱i̱n ɛn ɛ a näk ciɛ mar bɛ ciɛn. Kä jɛn ɛ kɔn la lɛl ɛ kɔn Nuääri mi te ram ci li̱w ba kuën cieŋ ni jɛn ɣöö la na ciɛn ɛ la na guic ɛ kɛ ɣöö culture kä kɔn. Mi ci ram li̱w ba kuën cieŋ ɛ ba ji̱ lɔ cɔl i̱ dhɔr ŋak ɛ bi dhɔr wä lɔ di̱t ɛ di̱t mi ka̱n mɛ nɛn. Kä wala duany kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n jay kɛn ji̱ kɛ ba yio̱w jäk. Jay kɛn lia̱a̱du kɛ ba kuäär jäk. Kɛ dhɔr mi ca näk kɛ ciek nak kɛ gat nak kɛ ŋuk kä waŋ ɛ tec nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti ca cuth. Ɛ dee wun wee rɔ puɔc kɛ dee ɛ ben bɛ bɛ lat. Ɛ kualɛ thil luel kueth pan. Kɛn ɛ wut ɛmɛ mɛ cual i̱ lo̱lɛnɛ. Ɛ la kɔn nɛy ti guic ɛ tɛ dɔ̱ŋ dee guic in ɣöö kɛ gaat jaak kɔn nɛy ti cual i̱ Ji̱keny kärɔɔda pua̱nyda kɔn Ji̱keny ca puɔc ɛlɔ̱ŋ ɛ la gaat Ji̱keny. Cakɔ puɔc ɛlɔ̱ŋ ɛ la gaat Ji̱keny cäŋ mi däk ɛ jɛn ɛn ɛ lo̱l nyɛ kiɛɛr kɔn cual nɛy Ji̱keny gua̱nda ki̱i̱r. Thil ram ti nɛy mi luäŋ mi dääk ɛ nɛy. Ni ɛ ki̱i̱r ilɔc dee tɛth kɛ raan. Dee raan näk. Dhɔr in daan ŋäc yɛn ni kɛ jɛn dec ɛmɛ ni kɛ a thial liɛn daan dhɔn raan kɛn ɛ ba̱ny raan. Tukɛ jɛn ɛ Gambɛl ɛmɛ daan. Ɛ wä guun ni kä dɔm ɛ kɛn ɛ mi ba̱ny raan. Ɛ wä buun ni bar cieŋ ka̱a̱ŋ kɛn ɛ mi ba̱ny raan. Ɛ wä buun ni kam la gua̱a̱mɛ kɛ ŋa̱t kɛ bär nɛn ni kä Pibor kɛn ɛ mi ba̱ny raan. Cieŋ ɛ raan raan kɛn ɛ mi tuɔɔk. Wëë guun ɛn ni kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔk ɛ ti kɛn ɛ mi ba̱ny raan. Nyɛ mi cual i̱ kec kuɔni ni kɛ buɔt do̱rini tɛr a ran nɛy mɛ ba̱ny ɛ kɔn Ji̱keny. Kä cɛ lɛ kuän mi ci nɛy mɛ liɛm kä raan. Kä cɛ lɛ jiath ni nɛy liɛm kä raan kɛ ɣöö mi ɛ kɛn mɛŋ gat ni ka dhɔn wän tekɛ thi̱n dee piny baŋ ciɛ ciɛ kɛn. Mi kɛ muɔ̱th ni ka dhɔn wän dee piny baŋ ciɛ kɛn. Dhɔrɔ mi daan Salva Kiir bɛ ŋa̱c in ɣöö cɛ lɛ guiɛ ba yuɔr jɛ cäŋ ɛ kɛl. Ɛ cäŋ ɛ guiɛ kɛl in cɛ lɛ jɛ. Cɛ bi tuɔɔk. Gat Ji̱keny bi wä rɔ kɛ bi nɛ. Thilɛ mi dɛŋ nɛy. Jɛn i̱ yɛn a guiy tɛm mi tiɛm mi ci tuɔɔk ɛ kui̱c ɛ cäŋ mɛni bi gat duany gɛk ɛ bikɛ ben kɛ ɣöö gat duany gɛk ɛ nhɔk kɛn a lɔ̱ŋ. Cieŋ mi cual duany gɛk ɛ Kuoth Nhial ɛ puɔth jɔ̱ɔ̱ny ni ɣöö jɛn ɛ rɔm gat tɔ̱ni. Mëëdan ɛ jɛn ɛ rɔm kɛ. Cä ka guic mi jiääk mi dee tuɔɔk. Mi cɛ li̱w ɣä tëë mi ci tuɔɔk thi̱n la bikɛ. Ci cäŋɛdan ɛ tɛɛr kɛ ko̱n ɛ bä ja̱a̱ŋ rɛy wec ɛmɛ mɛ cual i̱ ma yutdäni kä bäkɛ ɣä Pagak. Puɔ̱ny kɛ kɔn gat duany kɛ ɛn ɛ wuni jɛn ŋuan i̱ Duli̱th kɛ tet wur mi cual i̱ Ko̱r Cuɔl Giɛt. Kä jɛn mɛ ca ti̱th ki̱n mɛ ca kɛ rialikä kɛnɛ mac kɛnɛ lɔ yɔt i̱ ka̱n ɛ moc cɛ dɛy mec ni. Ca nɛɛkɛ kulɔ ŋak thi̱n. Jälkɛ kɛl kɔɔk dɔɔr. Kɛnɛ di jiɛn ŋuan i̱ dɔth kä Pagak nan kɛnɛ wec cɔal i̱ Maiwut. Kɔn gat duany gɛkä. Lɔcdan ɛmɛ thilɛ tiɛɛl. Kɔn i̱ dam ni niɛ ki̱i̱r. Cieŋ ram mi la jak guic ɛ te mɛn ɣöö i̱ ben ɛ dɛɛkɛ gua̱ndan i̱ ki̱i̱r jak thi̱n. Ci lɔcdan tɛth kɛ ɣöö bi kɔn rɔ̱dan dɛɛk. Kɛ jɛ lat jiɛn kɛ cieŋ mi cual duany gɛk ɛn gaat kɛ bik yɛ ben guil. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ ca kɔn jiök ɛn ɣöö cieŋ mi däk rɔɔdɛ ɛ Kuoth Nhial la rɛp ɛn ɛ da̱kdɛ. Kɔn a nɛn te lɔw di kɔn leny kɛn kɔn ŋuan kɔn gaat ki̱i̱r kä cual kɛ ni lɔw nuäär cikɛ rɔ dɛɛk. Cuarɛ gat Pangak ni gat Pangak cikɛ rɔ dääk. Cuarɛ gat Bentiu ni gat Bentiu cikɛ rɔ dääk. I̱ ji̱ raan ŋa ŋäran Bentiu. Kɛnɛ mi la ri ŋäran Bentiu wanɛ mɛni, ŋäran Bentiu wanɛ mɛni. Mi a kɔn ben jiök i̱ yɛn ŋa kɔn ji̱ Kenya, ɛn Gatjiök, ɛn Gatjak bɛ kɔn lel ŋu, ŋu bɛ kɔn jiäk thi̱n ɛnɛ. Ci dääk na rɔ̱diɛn. Ɛ kɔn Gaa-jaak ɛ banɛ pi̱eth mɛŋ gan i̱ kuth ji̱ ci kɔn tekɛ mɛŋ gan ni wal lo̱l nyɛ kiɛ tëë kɔn kɛ jɛ. Dhɔr Gaa-jaak ŋi̱nan ciöl jɛ lo̱l nyɛ kiɛ. Ni ɛ dhol ɛ cual da̱k dup mëë ci gua̱n duɔ̱ɔ̱p bi ciök mëë ti diaal a rɛy dhɔaarandan ka̱n ɛ ciöl ɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p bi ciök jɛ ti gɔw dee ci ti ga̱y ɛn a ikɛn ɛ la̱t. Ci rɛ gal luaat dee ŋa̱ran. Ti gɔw ri kɛ la rɛy dhɔaaran ɣöö ti nak kɛ kɛk däk kɔn ɛ ŋa̱c. Ruɔ̱n ɛ dan ɛ Gatluak ɛ kuäär kä Gatluak ɛ mɛ, Gatluak ɛ ci kɔn kulɛ bä lɛl tämɛnɛ. Wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Kun Puɔc ɛ mɛ ɛ kuäär. Rɛy wecdan kä Makal, jɛn ɛ käp ɛ Makal. Ɛn Kun Puɔc puɔ̱nyni. Kuäran ni Gatluak tëë kä ŋa̱t tëë kä Gambɛlɛ. Cu lat a cuɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ gat kɔn ci nɛy la̱t ɛ luany mɛtdan kɛ la̱t ɛ di̱t ɛ cɛ la̱t. Jɛn i̱ wa ki̱i̱r kɛɛliw wëë kä Gambɛlɛ ɛ ki̱i̱r kɛ gaat ki̱i̱r kɛn diaal ɛ ki̱i̱r ɛ ki̱i̱r kɛɛliw. Dee kɔn ben guic ɛn ɣöö dee kɔn mi da̱a̱k wun mi cɔal Lo̱l Nyakiɛɛr ɛ cɔal i̱ Lo̱l Nyakiɛɛr dee dhɔran kɔn gaat ki̱i̱r dee bä da̱a̱k. Dee kulɛ ben da̱a̱k kɛ ŋu? Ɛ kɛn duŋ mɛŋ gani. Dho̱ldan ya kap ɛ nuääri, ya kap ca kap ben ɛn ɛmɛ da̱a̱ nuääri. Ɛn dho̱l cɔal Lo̱l Gatkuɔth. Kɛ kuth mi la kuth ɛ wun mi cɔal i̱ Salva Kiir. Ɛ jɛn cä kulɛ ga̱a̱c kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ram mi kuth i̱ jɛn kulɛ mec dumɔni bɛ ji̱ kulɛ näk kɛ juak kɛ ɣöö biɛ kulɛ pɛl, biɛ kulɛ pɛl bi rɔ kulɛ jiɛk naath kɔɔrɛ. Cieŋ i̱ lat kɛ luɔth thok biɛ kulɛ näk. Cɛ jɛn kɛ lat ɛ gua̱a̱k kɛn ja̱a̱ŋ. Ci ɣän wä kɛn weri pɛl kɔn kɛn. Cieŋdan i̱ kɛn kɔn ku ciöl nɛɛkiɛn i̱ ci kɔn ku kuany a bi kɔn raan kua̱c jiök yɛ tëë ju̱n ɛ wä keny banɛ wä luɛŋni bɛ li̱w. I̱ yɔ ciɛ lan ŋän lan ni kɛn kä la ba ɣɔth. Lan ni a wi̱i̱ kä la ba ɣɔth ni ja̱a̱ni bi kɛ wä jek. Ti lat kɛn ɛ kɛ lɛpdiɛn cikɛ yɛn ji̱ maarädiɛn. Kɛ yɛn ji̱ li̱eth ɛŋuäni kɔn ɛ i̱ ti̱i̱t i̱ cuŋ kɛ li̱k ɛ nuääri. Bi Kuoth wec la Kuoth ɛ nuäärä bɛ nɛy guic. Ɛn ni Kuoth cuŋ na te kɛɛl kɛ yɛ, nakä yɛ kɛ ciöt do̱ran, kä nakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔnɛ, ɛ dhɔn wä rɔ kɛp kɛɛl nɛ gaatkä. Tiɛɛl tiɛɛl mi luäŋɛ. Gua̱a̱r ni nhök. Min ɛ but kä live video ɣöö nuääri ɛ kä bä kɛɛl. Nhök ci kɔn nyuɔ̱r rɔ̱dan te kä Facebook. Ni̱n ɛmɛ kɔn ɛn ɔ la ɣöö riɛŋ mi di̱t ban te dan mat kɛɛl kɔn diaal banɛ naŋ duel wal. Banɛ naŋ duel wal ram mɔni. Ɛ jɛn ŋu, ɛ jɛn nhök. Dee jiɔ pal nɛ kui̱ gan kɔn. Tin ca luɛŋ rɛy wec ɛmɛ mɛ cual kɛm mɔ kuec ciötdɛ yɔn nɛ kɔn nhial tin gɔw ɛn tiek kɛ wec ɛmɔ ni cä la̱r yɛn ɛ wän. Kä banɛ pal kɛ kui̱ nɛn kɔn da̱ŋ bäkɛl i̱ tëëkiɛn jiɛn rɛy wec ɛmɛ mɛ cual i̱ cär köl ɛmɔ ni kuɛ la wec mi na lɔ̱ŋ ɛ wananɛ lɔ̱ŋ ɛ cär köl. Wä ciek ni kɛn in wi̱c jalam tëëdɛ ni. Kä dee jiɔ yɛn gaat kä tin gɔw wä nɛy ti mi tëë mi ci tuɔɔk kä kɛ kɛ ko̱r yɛn kɛ jur thar köl ɛ ar jɛ kɔn ɛ thiec ɛ nyiɛ gaat kä. Mi ɛ nuäär ɔ cia thar köl bi thiec kɛ ɣöö nuäär wun. Mi ram mi lɛ nöŋ ni ɛ dua̱c kɛ jɛ dui̱c ɛ tiɛth ci nɔni ɛ yɛ cɛ bi nöŋ riɛk kɛ ɣöö yɛn thil ram mi wi̱i̱dun gam. Cɛ mɛn nak kɛ yɛn ni jɛn ɣöö cɛ ram ciek ɛ yɛ. Nɛ bä kɛl cuat ni kɛ gua̱a̱th tɔt ɛmɔni kɛ ciek nan i̱ kɔn ɛn ɛ a tɛth wi̱i̱dɛ ni ɣöö bi tëk bä lar ni Kuoth Nhial. Canɛ nɛn pan mëë ca nyuɔ̱th dho̱l cual dämac. Ɛn lɔ di ci jath ɛlɔ̱ŋ. Ɛn yɛn nyiee ma diaal tin gaatkun jiɛɛn gua̱a̱th dee bä ɛ Kuoth cuŋni kɔk yɛ. Yiëë kɔk kɛɛl ɛ yiëë kɔn mɛn nuäärɛ. Kɛ ɣöö jiɛn kɛn kɛ ɣöö dee kɛn kɔn wä lätdä kä. Mi ciey tin kɔk kual kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ cäl mi la riɛk. Kuoth cuŋni kɛn ɛ kut do̱ran a kɔk yɛ gua̱n.